Aplica silicona en su lado derecho. Seguidamente, pegar el accesorio del paliglobo. Hola, hoy vamos a crear esta rosa de cinta satinada y hecha con ayuda de un cono de cartón. Vamos con los materiales. Cinta satinada guinda, cinta satinada verde, cono de cartón, encendedor, tijera, aplicador de silicona. Toma la cinta guinda, doblar en dos, cortar la punta en forma de curva. Hacer lo mismo en su otro extremo. Hacer 4 pequeños cortes a lo largo de la curva. Así se ve. Pasa el calor del fuego para sellar el borde y darle forma. Dobla en dos, de tal manera que la parte posterior quede un poco más arriba. Pasar el calor del fuego para marcar una línea. En total son 9 pétalos en el grupo 1, 9 pétalos en el grupo 2 y 9 pétalos en el grupo 3. Con el cono sobre la mesa, toma un pétalo del grupo 1 y colocar con la parte opaca hacia arriba. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cono. Pega el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite el mismo procedimiento hasta completar los 9 pétalos. Aplica silicona en medio de 2 pétalos anteriores. Toma un pétalo del grupo 2. Pegar. Aplica silicona en el lado derecho del pétalo y abarcando un poco más. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo hasta completar los 9 pétalos. Aplica silicona en medio de 2 pétalos anteriores. Toma un pétalo del grupo 3. Pegar. Aplica silicona en el lado derecho del pétalo y abarcando un poco más. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo hasta completar los 9 pétalos. Toma 2 piezas de cinta. Unir por sus lados con silicona. Dibujar un círculo con ayuda del cono de cartón.
Cortar. Aplica silicona en el borde de la flor. Pegar. Seguidamente, pegar el accesorio del paliglobo. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en dos, cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el calor del fuego. Pegar sobre el accesorio del paliglobo. Y ahora la magia. Retira el cono y así se ve la rosa. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.